Buenas noches, mis hermanos de YouTube. Mi nombre es Douglas Marenco, monje. Hablo desde Managua, Nicaragua. Pues, les quiero informar que hace poco tuve un problema de un microderrame cerebral por cuestiones de apnea del sueño. Los ronquidos. Los ronquidos me provocan de que le llegue poco oxígeno al cerebro y entonces pues con este padecimiento ahora, ¿no? Entonces estuve buscando una solución después de eso y logré conseguir pues una cuestión que es para dormir, un Cepat marca Redmed, bastante caro por cierto, pero se vincula con el celular. Me lo voy a probar para que ustedes lo miren. Ya me lo voy a poner. Es muy completo el aparato. ¿Ves? Pero tengo el detalle de que como es muy caro y aquí pues yo lo conseguí baratón, el problema es que no hay repuesto en otro, ¿ves? Se me daña, entonces me quedé sin este aparato que es vital para mí, porque ya pues duermo tranquilo. La verdad que he sentido un cambio en mi dormir, en mi sueño, ¿verdad? Porque la verdad que es fantástico, pero pues como les digo, es bastante caro, se vincula con el celular, es bastante completo el aparato. Pues, aquí lo estoy usando, pues la verdad que es bastante completo, pero no todos tenemos la capacidad de comprar un aparato de esto, ¿no? Cuando yo me lo quito se apaga automáticamente, ¿sí? Ustedes pueden oír que está funcionando, ¿no? Yo lo uso para dormir, ¿no? Ya se apagó, ustedes ya no escuchan ningún sonido. Entonces, ¿por qué hago este video? Porque quiero compartir con ustedes que estuve investigando en internet y existen ejercicios increíblemente para lo que es la lengua, para dejar de roncar. Y uno de ellos es hacer este ejercicio, tarareando una canción, puede ser cualquiera que ustedes quieran por 5 minutos, haciendo este ejercicio así. O cuentan, ¿verdad? Yo cuento hasta 300, ¿no? Uno, eh, dos, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 16, 17. La cuestión es contar o tararear una canción. Yo cuento hasta 300, que serían 5 minutos, o tararear una canción midiendo el tiempo por 5 minutos. Y en realidad pues es, se siente la lengua un poco como ejercitada, ¿no? Y el tarareo es para que las membranas de adentro, de la epíglota y toda esa cuestión, la úvula, se fortalezcan, ¿no? Porque son músculos y necesitan ejercicio increíblemente, ¿no? Otra es que digan la palabra unga, que es una palabra gutural, por 18 minutos diarios. ¿Ves? Entonces yo les voy a estar dando los resultados que tenga yo por eso. Así que espero que les sirva de ustedes de alguna manera esto, porque los ronquidos molestan no solamente a la persona que ronca, sino a la persona con la que uno duerme, ¿no? La verdad que yo roncaba demasiadamente fuerte. Desde que tengo esta máquina no ronco, pero quiero probar sin esa máquina, ¿entienden? Así que bueno, espero que les haya servido la información que les estoy dando. Voy a seguirla compartiendo, compartan a ustedes también, busquen en internet que también hay información, ¿no? No nos mediquemos tanto, porque las medicinas a largo plazo también nos hacen mucho daño. Gracias, muy amable, excelente noche, que Dios los bendiga, espero les sirva esta información.